Mi ta Nimrieli Centeno, mihor conoci manera Rodima y mi ta akinan cu un new album release. E nomber di e album ta Aura cu ke mende energia emocional, mental y spiritual cu bo ta trece den un atmosfera cu bo. E album ki ta consisti di shete tracks. Uno, Amor Puro cu ta un afro pop, dos, Candela cu ta un soft rock, tres, Determinacion cu ta un soca, cuater, E Pasco Diferente cu ta un gaita, cinco, Keda Bo Mes cu ta un hip hop cu un talent bank featuring Icon, seis, Oro cu ta un jazz, y shete, Solo Solo cu ta un guaracha. Amor puro nos ta drecha mundo. E cantica di Pasco ta un gaita solo. Nos a recorde akinan mes y e music video ta recorded na Pure Ocean. E album tur e canticanan ta tur e canticanan ta visuals y dos di nan ta un official music video. MGM Grand, The Bellagio y Oro Verde cu tur tres ta five stars hotel, five star hotels rond di mundo. Cuanto tempo bo tin den mundo artistico? Dos aña, dos aña. Con bo a cuminsa? Gewoon, gewoon normal, ma un dia ma gewoon dicidi di cuminsa traha cantica. Danki na tur e supportersnan cu a support mi durante full e proceso aki y y cu a keda show mi support. Y e YouTube link t'ey akinan pa tur e canticanan. Masha danki, e canticanan ta disponibel riba YouTube pa tur hende cu lo disfruta di nan. Diferente, mas mester a keda separa.